Songon hata ni angka na malo mandokkon, ada rahasia di balik rahasia. Nga hudok tu lae dohot tu ibotongku, nasa na pataluhon dirina, i do na gabe siparmonang. Asa sahat songon nidok ni na matua. Andor hatiti ma inna togutogu ni lombu. Andor hadungka ma inna togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku nang ibotongku. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Na songon i ma tutu di hamu na dua berengku nang borungku. Dohononku songon hata ni Tuhanta na tarsurat di Josua 1 ayat 24. Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Na hudok disi, ketika ada marah, ketika ada perbedaan pendapat di tengah-tengah keluarga, ingat, berdamailah sebelum matahari terbenam. Itu pesan Tuhan Yesus. Asa sahat songon na nidok angka na matua. Asa manggoreng ma inna di balanga, mardisir mardosor. Tubuan ma hamu boru na gabe bintang film, dohot anak na gabe profesor. Emma tutu. Asa dangka di harara ma inna panjangkitan si Zakkeus. Tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma diiringiring Tuhanta Jesus. Emma tutu. Asa simbora ma inna gukguk di dolok ni tapian. Mamora ma hita luhut, jala dapotan parsaulian. Songon i ma sahat di hatanami, mauliate. Mauliate, raja. Marbonsir ma i tutu, i ma berenami dohot borunami na manjalo pamasumasuon parbogason parsaripeon sian naposona i. Sai anggiat ma i tutu rumah tangga ni berenami dohot borunami on dipasupasu Tuhan Debata. Songon i ma di hamuna laenami dohot ibotonami. Gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Nunga ro be hami di gokhon dohot joujoumuna di apala di tingki on. Tung songon on pe haroro ni punguanta mangadopi gokhon dohot joujoumuna di apala di tingki on, las ma rohamuna. Tu ho lae dohot ho ito. Nangkin molo ndang sala au didok sian anggidolnami manang hulahula tulangmuna Simanjuntak. Nga jelas nangkin adong do ibotomuna dison. Alai i ma haroa tingkina. Asa dison hami jongjong ndang na mambuka sidang olo. Asa boi ture di angka na markeluarga. Adong pe persoalan di keluarga unang pola dipatarida tu angka hita jolma. Jadi di laengku dohot di ibotongku. I do, i do. Ujung tamu, Amang. Dipasu. Ala hami nama parpudi, nga dipaima hami sian nangkin. Sabar hamu, Amang. Gabe, raja nami. Dipaima hami do sian nangkin. Sahat tu apala di borngin on. Jadi di laengku dohot di ibotongku dison. Asa memehon hamu ma na denggan i tu berenami on. Asa boi dapotan pasupasu di angka ulaonta tu ari na mangihut. Tu ho ito dohot ho lae, sai dilehon Tuhan ma di hamuna panjang ni umur dohot hahipason. Patureture hamu ma saluhutna keluargamuna tu joloan ni ari on. Holan i do na dipasahat hami sian hulahulamuna, ala anggota ni punguan hamu, bertanggung jawab do hami pengurus na laho patureturehon. Songon i ma, songon hata situatua ma dohononku tu ho ito dohot ho lae. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng sahat tu saur matua ma hamu mangiringiring anak nang pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu, raja nami. Songon i ma tu ho bere dohot ho boru. Nangkin nunga dijalo hamu poda sian pandita. Jala nunga diikrarhon hamu di jolo ni pandita, songon i di jolo ni natuatua, bahwasanna hamu Sehidup semati, susah maupun senang, kaya maupun miskin. I do nangkin padanmuna di jolo ni pandita dohot di jolo ni natuatua. Jala ingot hamu ma i podamuna i. Apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia terkecuali maut. Songon i berengku, hubege pelaut do, ndang hea dope hutanda ho bere, on dope. Molo pelaut on jarang pulang do. Alai unang ma songon ende seorang pelaut. Di mana buang jangkar, di situ buang cinta, inna. Unang ma songon i, bere. Ingot ma, adong na menunggu ho di jabum. I ma boru nami on. Jala nga marpadan hami nangkin, tulangmu dohot simatuam, bahwasanna sada boru ma hami di tingki on. Jadi, molo adong persoalanmuna boru, unang pintor tu sitorus ho mangalualu, ro ho tu tulang. I ma asa uli keluarga. Jala halak Batak godangan do hubereng parroa ina. Molo dung mangoli, unang be parroa ina, unang mangihuthon ina. Artina disi, hata ni inongna iihuthon. Bahwasanya di hata ni Tuhan i didokkon, anak sudah dewasa akan meninggalkan ayah dan ibunya. Ingot ma i bere. Ala naung ialap ho boru nami on, on ma haholongi. Didokkon do di hata ni Tuhan i, hai istri, tunduklah kepada suamimu. Begitu juga suami, hai suami, kasihilah istrimu seperti engkau mengasihi dirimu, karena terlebih dahulu Tuhan telah mengasihimu. Jadi ingot ma i bere, manang tu dia pe ho berlayar, ingot ma adong boru nami na menanti ho setiap saat. Dos ma rohamuna na laho mambangun rumah tanggamuna on. I ma poda nami sian tulangmuna di apala di tingki on. Ala anggota ni punguan do ito hamuna, on iboan sian punguanta, i ma ulos siganjang rambu. Pintapinta nami ma on tu Amanta na martua Debata. Sai marbulung ma on tu ginjang, marurat tu toru, mardangka tu siamun, mardangka tu hambirang, maranak nang marboru ma bere nami dohot boru nami, donganna sahat tu saur matua. Emma tutu, raja nami. Jadi dipasahat hami ma ulos siganjang rambu on tu hamuna bere nami. Dipasupasu Tuhan ma hamuna, jala aha na disingkat di rohamuna, Tuhan ma patulushon i tu hamuna bere nami dohot boru nami. Songon hata situatua ma dohonon nami tu hamu bere nami dohot boru nami dison. Dangka ni harirak ma peak di tonga ni onan, badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsi. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, dipasahat hami ma ulos siganjang rambu on tu hamuna bere nami dohot boru nami, sai sahat ma hamu tu panggabean, sai sahat ma tu parhorasan. Aeng parmusik. Gabe, gabe ma. Santabi bolon, raja nami. Andorang so dijalo hamuna, mandok hata pe, raja nami. Saotik nai nama. Gabe, gabe, raja nami. Tu iboto nami dohot laengku. Mulai sian tangelleng nga masitandaan hita ito, alana sahuta do hita. Songon i tong tu ibotongku omak ni si Lidia, ibotongku omak ni si Robert, hita sahuta do. Jadi, podangku ito, ingot ma, songon dokkon ni ketuamu i nangkin. Palsapa ni halak Batak i. Manat mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru. I ma podahon tu bere nami on dohot tu bere nami on, asa dijalo nasida angka pasupasu na sian Tuhan. Hita jolma pasti ada hahurangan. Pasti banyak kekurangan, alai martangiang ma itongku, ama ni si Nuel, tu Tuhan i, asa dipatudu Tuhan angka dalan na uli tu joloan ni ari on. Tuhan memberkati halak ito dohot lae, nang songon i bere nami dohot boru nami. I nama sian hami di hamu amangboru nami Raja Lumban Tobing. Gabe ma raja nami. Disangkapi roha nami raja nami, dapotonon nami do hamuna, jala pasahathon di angka somba nami di sangapmuna raja nami. Alai molo tung pe holan tangan na surduk hami annon raja nami pasahathon di angka parbue ni holong nami, disomba nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Uli las ma rohamuna dung dipasahat hamu annon. I ma di angka parbue ni holongmuna raja nami, laos disi ma hami marsomba ro tu hamuna raja nami. Molo tong pe songon nidok ni na matua, ndang sundat pudun ia so sangkot sobalia, ndang sundat uhum sombaon hulahula, molo tung pe sibahenon na sadia. Uli las ma rohamuna raja nami. Gabe, gabe ma jala horas.